Koilamati ahavar along pen kahelo kilometers 5 Nahor Langso Langtuk Bey arong along Hokon Arleng along pu adim arve kethe kejang parpik ajok tovar angbong chitim lang pondaklo. Laso ajok hithi kulat kedam kevang arat atum kesung kachetong nang. Bonta pini pen niphli plengdet aphi ta PWD asaikam atum ingsamri lang. Lapuson pulote PWD Road Division atum sai kacheklemkle angtheksi klangdaklo. Inglong kedo arat atum tovar keheno pen ajok kedam kevang kesung thunang ason. Phongni arve kejang pen lang kethe ahir kangtangrak ajok Nahor Langso Langtuk Bey arong along Hokon Arleng along lang kedo alangpong mate culvert alignment kebikok ajok lang kethe ahut pondaklo. Labangso adim kechengsi culvert keheno kecheng lake hithi hirui aphrang penlo. Laso adim thot jakong po achiklo niphai 10 Bhomkuru aningve lapen 11 Urmi aningve jirlo apor malom pen arve jasemet janglo lapen nonke kaike kacheleng atovar lang keponplin ajok inglong ahavar kedo arat atum mate Lokhon Hanse arong, Upper Deikrung Lokhiram Rongphar arong, Phangcherop, Khanari lapen Mai arong arat atum Koilamati Durmi ahithi along kevang kedam atum an bike, cycle lapen Mahindra pick up agari anta cheleng un-epin ason. Labangso tovar kehenodak adim pini arni anta Borpathar PWD Road Division atum thangnat asai dengponpelang. Lasi kaselam ponthu serakji aphan sai dengponpelang pulote se kachelang atum jasemet sungvekpo. Kadokave kesiksa akesung kedokok pen ajok, penang an akeso seta kepho ho ta dolo, non seta gari aphan penang an kevanji aphan ta kesung dokoklo. Lasi keso aphan seta nelitum chelang thekthedetlo. Lasi tovar aphan non ma prapjin pen laso alangso, Sebibi Langso alangso culvert abangke phli bak ma pho bak non ma prapjin pen nangtum la ene PWD mohori atum aphan ta choningri parpiklo, nangtum prapjin pen kebonaiji aphansi neli. Labangso tovar keheno adim along pini penap angbong PWD atum longle orpemera lang kepali alangpong mate culvert line thombak bipon pulote lang kethe ahut lason keheno avedetji puta kacheleng arat lapen Tereng Langso rong asar Sing Rongpi ahin pen sodak pen PWD department atum aphan choningri ponthu. Ekebare un-epinlo. Lapen osomar atum seme parthekthe kibupon karbakpon lapuson anlo. So tovar aphan nangtum government asor pen labangso atovar aphan kemesen atovar nangpi thekji aphansi choningri dunlo. Koilamati pen Samson Ingti, Karbi Anglong Live.